dalam tubuh manusia nepegah li baginda Nabi ada segumpal daging. Lang segumpal dagingnya kan hati. Dalam hatinya nalom hidup yang namanya latifah rabbaniyah. Tempat yang tajli Allah Ta'ala, tempat yang dipandang oleh Allah, tempat tajli Allah, latifah rabbaniyah. Nyan latifah rabbaniyah nyan hati yang hidup iman, yang hatinya yang ngesentel oleh Allah, yang tajli Allah Ta'ala, dipandang oleh Allah Ta'ala, hati hamba Allah yang sangat berakhlak, itulah yang dinamakan latifah rabbaniyah, duduk di sebelah kiri. Nyam kan kamu kok tanah ibu no latifah rabbaniyah lang atean nyan hidup kebaikan, hidup keelokan satu sifat, yang sifat itu keluar tercerminlah getanya berbaik, ihsan dengan segala manusia. Ihsan itu apa? Ihsan itu hamba Allah, umat Nabi Muhammad, sanggup kita berbuat baik, sanggup kita membalas kebaikan, walaupun orang yang kita balas kebaikan itu bro arti getanya nyan yang gekeun getanya ihsan. Iram tanya lumot taram jih ngan boh apel. Iram getanya ngambate nyaput taram jih apel. Taram dengan buah yang lembut-lembut, ucapan yang lembut. Itulah yang dikatakan ihsan. Jadi kan iman, Islam, tauhid, ma'rifah. 4 perkara itulah baru dikatakan kita tanya urung yang na agama. Nah, Islam yang berdampingan dengan ihsan. Orang yang Islam itu lazim berbuat ihsan. Ihsan itu apa juga Umi? Ihsan itu hamba Allah, umat Nabi Muhammad yang sabe-sabe dalam pantauan Allah. Nyan ihsan. Bacutin mengeselang hati untuk bro atau gap langsung teringat Allah deh lang atilun nyan urang yang ihsan. Latifah rabbaniyah itu tamsilan kotak yang tanya kebah perhiasan punal berangkas. Berangkas itu apa? Tempat penyimpanan barang berharga. Itulah latifah rabbaniyah. Tempat bersemayamnya taat batin, maka tak akan bisa bersarang taat batin itu ketika dalam hati manusia itu ada maksiat batin. Maksiat batin. Apa maksiat batin yang kita keluarkan? Pertama, maksiat batin ada syarihut ta'am, gemar makan yang sedap-sedap. Moto hidup untuk makan. Yang kedua yang harus kita keluarkan adalah syarihul kalam. Apa syarihul kalam itu? Gemar bertutur yang sia-sia. Galak pegah haba yang berlebihan. Pegah haba 20 jam yang dia bicarakan itu tidak manfaat. Ketika banyak berbicara, banyak tersalah. Yang ketiga yang harus kita keluarkan dalam hati manusia, ghadab. Apa ghadab itu? Marah, pemarah, bacut-bacut, ya, pemarah. Orang yang tidak sanggup mengendalikan emosi, tidak sanggup mengontrol emosinya hingga keluarlah ghadab. Ghadab itu adalah punca dari segala maksiat. Ketika ghadab itu ada, timbullah maksiat batin yang lain. Yang keempat ada hasadun, ada dengki. Apa itu hasad? Hasad itu bercita-cita ingin memindahkan kesenangan pada orang lain. Cita-cita getanya be'na urang lain bahagia, be'na urang lain mendapat nikmat dari Allah. Nyan urang hasad atau biasa disebut dia SMS kan SMA. SMS. Apa itu? Senang melihat orang lain susah melihat orang lain senang.
nyan urung SMS. Tanya tiga gak kai teman dulu. Amin. Tanya gak akhlak teman dulunya. Tanya mandum asal syurga. Nyo yang duduknya mandum ahli syurga nanti Allah. Nah, yang kelima yang harus dapat dalam hati, mangat gleh hati kitanya hubbul mal, bek galak ke harta, bek bulu ke harta. Suami no ya hana galak ke harta, ana urang hana galak ke harta, tapi tak galak ke harta, bek tua tu ke Allah. Bek kitanya balik harta, ya. Bu Nurjani pergi pagi tengah-tengah tawala ya buatan kapuatan merunotan balik harta, cinta kepada harta, hubbul mal, ya. Jangan cinta ke harta, hubbul mal. Ahura ngegrab kapah 7 kurang wong belahnya kan siap-siap seharusnya saya matang di lo ite lo mana pantanginan pakat harta lebih berharga harta. Anak demi eja ada newa hom kinan ite tinung ate wa lagerpo tibo turun. Yang keenam harus terputubit dalam hati, benar dalam tubuh tanya dalam hati tanya hubbujah, cinta kepada kemegahan. Set galak tu pujo-pujo, set galak tu dengan kemegahan. Jadi cinta dengan kemegahan, galak tu bermegah-megah, galak tu oi gop di rumah tanya puji-puji kut lagak rumah umi barang branded gue motor mewah bermegah-megah. Hana galak nili Allah ketika kita bermegah-megah dua kepo yang so bermegah-megah kita. Dah, yang ketujuh yang harus dapat tubik lang hati katanya hubbud dunia, cinta kepada dunia. Dunia tah teman yang gayu kutubit oleh Allah Taala. Dunia yang hana manfaat wate mate truk teman. Dunia yang hana manfaat segala sesuatu yang ketika tanya lang ladena teman hana manfaat le yang dunia itu yang hana manfaat wate tanya katerbaring kagu uru atau tanya kagu usung lang uru yang hana manfaat le yang kenyando dunia. Kedelapan yang harus dapat tubit takabur, tekabur singkatnya itu adalah kesombongan dalam bahasa umumnya. Takabur itu tidak menerima kebaikan yang datang dari orang lain. Yang bukan takabur. Menyotrok kebaikan dari orang lain, ia nasihat getanya, ia abi ilmu ke getanya, nyan le getanya han daten terima. Bahkan red ubut tat ium getanya. Ium getanya jatuh menyaja urung-urung hanam tatumen pihak pegah-pegah kebaikan bak getanya. Bahkan hanitem hai barakan guranya ngan lon main abe bak jamun nilang kampung. Ngan lon jajak ublang semula ima kaje ku gure kayak pegah-pegah kebaikan kulung hai ku adi ngopi. Taka sombong. Sombong. Itulah orang yang memiliki sifat takabur. Itulah orang yang ada maksiat batin. Yang kesembilan ujub yang harus takutubit dalam hati katanya. Ujub itu adalah heran diri. Kemudian ujub itu tanya tabuh yum amai lo. Kita yang memberi nilai amal kita sendiri. Ira ku semayang tahajud. Urang lain dalam dente semayang. Ira ku semayang. Tangsan tahajud bertanya tak le nilai. Menilai tahajud bertanya. Padahal belum tentu yang dah semayang yang kumong aki-aki itu bernilai mata Allah. Karena bahkan unonit awai Allah tu niat langat itu. Bantace itu ura akhirat hai wacara itu malan lon ya Allah lon semayang tahajud kosong rekening. Aku nak cung dengan kosong. Yang ke-10 itu ria, bertampingan ujub dengan ria. Yang sebenarnya ria itu beramal tanya kesehatan tu supaya amal getanya dipuji oleh orang lain. Yang ria. Ya. Ria itu sebenarnya urusan hamba dengan Allah. Allah yang maha tahu kita ria atau tidak. Ana ria entah kubur amai, manga ipujo bu urang lain.
Ah